Республикӑри Олимп резервӗн иккӗмӗш спорт шкулӗнче ӑсталӑхне туптакан Татьяна Акимовашӑн биатлон енӗпе тӗнче кубокӗн виҫҫӗмӗш тапхӑрӗ нихҫанхинчен ӑнӑҫлӑ пулчӗ. Чехири Нове Место ҫывӑхӗнче иртнӗ ӑмӑртусенче вӑл спринтра ылтӑн, пасьотра бронза ҫӗнсе илчӗ. Ҫавӑн пекех масс-стартра Раҫҫей чысне хӳтӗленӗ пӗртен-пӗр ҫын пулчӗ. 30 спортсмен хушшинче вуннӑмӗш вырӑн йышӑнчӗ. Ӑмӑртусенчен пӗрне Татьянӑн амӑшӗпе пӗрле пӑхма тӳр килчӗ. Пирӗн пултарулӑх ушкӑнне спортсменӑн амӑшӗ Альбина Семенова Лапсар хӗрринчи икӗ пӳлӗмлӗ хваттерте кӗтсе илчӗ. Альбина Николаевнӑшӑн кашни ӑмӑрту калама ҫук пысӑк хумхану, апла пулин те вӑл хӗрӗ мӗнле тупӑшнине сиктермесӗр пӑхать, кӗл тӑвать. Господи, Таня теп, Турпа пӗрле теп, Тур ятне ан ман теп. Сана вара Тур пӑрахмасть. Айта, чуп тӑрӑш, пер лайӑх теп, чуп хӑвӑртрах теп. Черетлӗ старт пуҫланиччен вӑхӑт пуррипе усӑ курса вӑл кӗҫӗн хӗрӗн ача чухнехи сӑн ӳкерчӗкӗсене кӑтартрӗ. Татьяна пурнӑҫне спортпа ҫыхӑнтарнинчен ним тӗлӗнмелли те ҫук. Альбина Николаевна хӑй инҫе мар вырнаҫнӑ йӗлтӗр базинче ӗҫленӗ. Ҫак спортпа Татьянӑн аслӑ аппӑшӗ Ирина тата Сергей пиччӗшӗ кӑсӑкланнӑ. Паллах, амӑшӗ пурне те ӗненнӗ, ырӑ малашлӑх суннӑ. Аннесене, камӑн ачисем спортпа туслӑ, амӑшӗсем ачисене ӗненччӗр, что вӗсен ачисен веҫех пулать, что ачисен вӗсен ҫӗнтерӳ пулать. Если амӑшӗ те ӗненмесен, ачисен ҫӗнтерӳҫӗ пулма йывӑр. Кӗҫех пӗтӗм тимлӗхе пуҫланнӑ ӑмӑрту ярса илчӗ. Спринтра ҫӗнтернипе Татьяна кӗрешӗве пӗрремӗш ыткӑнчӗ. Амӑшӗ трансляци тӑршшӗпе аллинчи тутӑра чӑмӑртарӗ, хӑй ӑшӗнче пӗр вӗҫӗмсӗр тем пӑшӑлтатрӗ. Хӗрӗ кашни пемессерен сывлама та чарӑнать тейӗн. Шел пулин те, йӑнӑш пулчӗ. Ҫапах Татьяна ҫухалса каймарӗ, финиша виҫҫӗмӗш ҫитрӗ, бронза медаль ҫӗнсе илчӗ. Спортпа туслӑ пулӑр, йӗлтӗрпе ярӑнӑр, шывра ишӗр, ачусене те ҫанта пӗрле илсе ҫӳрӗр. Вара пирӗн общество пулать. Ӑмӑрту вӗҫленнӗ-вӗҫленмен телефон пӗр вӗҫӗмсӗр шӑнкӑравлама пуҫларӗ. Ҫапах та Альбина Николаевна хӗрӗнчен хыпар кӗтрӗ. Татьяна нумай кӗттермерӗ, пурте йӗркеллӗ тесе пӗлтерчӗ. Вара тинех амӑшӗн чунӗ лӑпланчӗ. Чӑваш Ен кӑларӑм валли Владимир Тимофеев, Вячеслав Ильин, Игорь Ульянов.